На ютре приходзи диждж и захладзенє, та диждж през дзень перше на сиверу и заходзе Войводини прейдзе до шнїгу. Познєйше пополадню паданя на сиверу Войводини престаню и на вечар може обчековац часточне вияшньованє. Ранши температури буду од 3 по 6, а максимални предполадньом од 4 на сиверу по 8 ступнї на югу Баната. Минимални температури на ютре вечар буду од 0 по 2 ступнї. На вечар будзе сухо, окрем на югу Войводини, дзе ище будзе падац. На соботу будзе жимнєйше зоз шнїгом у централних и южних предїлох Сербиї, а на сиверу сухо зоз слунечнима интервалами з часу на час по Войводини. На нєдзелю будзе ище жимнєйше зоз шнїгом и змоцнєним витром, а вецей шнїгу будзе у централних и южних крайох жеми. На початку идуцого тижня температура будзе под нулу зоз шнїгом з часу на час, хтори потим престанє. На вовторок и штредком тижня може обчековац моцни ранши мрази, а през дзень сухо зоз звекшаньом температури.